Lukito. Poisa 500 ko ini lek biye bola kok dosok kete. Nil kota kota. Agot tu ipoto, odokké bimam lutopen no. Itu poto. Ako pesu potom dak. Misa lunnai ngo. Aiye mada. Oko ako aiye. Nongo bisas da apa idung de. So kapé réngama, Babun Medok YouTube channel sokké appíng kumríksudung. So dia tokké dubori bodung gelam video kané takam réngamém. Odokké silok video sé okono mimolo silok video sé ngok ajon ingé, ajon mane ki ngokké 2016 dong ménam konengkai, odokké mépakam sulangkula ajon isabeng pé onye punam luposugom luposudak, odokké ngo prank call ém ika, odokké actually sé channel so ngo bipanam ma, kintu nolum ajjoko kinmonam légangé ngo sé prank call sém bipanam pidung, kapila émyémílo ngokké supak mane notun pé channel ektangko kulila takko Mising Prank Star 2.0 émna, lekel dungai ngokké Mising Prank Star émna, odokké search gel nolu katoka, odokké subscribe bilangka, sémpé entertainment video kolo odokké nolu katil patil duli dang mílo. Odokké luman lusanol duma pé ngolu video sém start bomla opai. Hello. Hello. Ha. Lek dosok kete. Kapila? Édém sin tatpada na kapila na. Dosok kosole do na. Nok girlfriend ém lutopan. Girlfriend kamalai no lulik dubo na o. Okkom, okkom lulík doye na. Okkom ina. Ene do? Aidon. Tomto dosuk to leko. Ampai phone kane. Dosuk pota agot to mane niya ko. Mane to pa. कैसे कैसे लोग रहते हैं यार यहाँ पर। साला तुमको पागल कुत्ते का गाड़ी उठा के ले जाएगा, बता रहे हैं हम। Care dan man no. Okko dosuk duai na mumbasa, simandang ne. Pona so, okko de battene agire. Amgo mane mako. Okkai ko ika o mas, 6-7 bosor ko. Kapila okko 7 bosor ika. Ammu pai lak dosuk dopena odokké. Dosuk. Eh? Okko inam dosuk doina. Okol dun. Okol dun mio dosuk te ako. Ayam man. Kati dak je. Kati dak je. Hello. Kati dak je no. Kati man kati ako no welen pale yamana. Odong mula idu pe mane okke sul sito komna lulik do bonai nom. नहीं। Ajon aro nisap pe okke larak da. Acha. Ngo dempa ma, na ngo dempa. Ha? Ajon aro nisap pe dak ngo na. Airu battana ger koi. Ai, ngo jeng ni ro yuko. Dupo to. Odong mulo. Dukka hol ji. Hello. Mani dang ne no? Mani ma yuko bam nam na. Kati dak je odokké. तेरा तो गेम बजाना पड़ेगा। Yuko e na. Apili bien sadin long pora pe. Aram pa nol kona kane yupla yupla. Gai min nam pa kada ko boyog imara pa. Kato kama rok kapila ko minne kawa no mane ga. Hello. Hello. Agom ektang tat kito. Lukito. Poisa 500 ko ini lek biye bola kok dosok kete. Nil kota kota. Agot tu ipoto, odokké bimam lutopen no. Itu poto. Ako pesu potom dak. Misa lunnai ngo. Ayam mada. Oko ako aiye. Nongo bisas da apa idung de. Poisa lagi dong ampe. Sokku jaga lo renam kama si. Bang neri kai. Arekbar. Neri ma ito ka. Tatpodagai arekbar. Ménam kamane nokké. Ménam dun kaman lukuto. Ma, anu luboyo. Ma nokké ménam dun kama. Kama. Osap kama. Aru dan pé? Lomba. Iya. Pesukuto, pesukuto. Galu répénam malam to. Ménam kamam na pesukuto. Galu répénam ménam kama. Status léto do bibo. Ha? Dosuknam sém status léto léko WhatsApp do. Kapé yunga, uku ina status langoi. Ménam kamamílo. Édémpé dulu dulu aku jen ako. Ami ma okaili moge dai. Ami moge moge édémpé lunam luda. Koné sé posipak ngiyen manna pak dungai ngo. Oko? Ngiyen manna pak dungai émdung. Oh, nom bisas nang moram noram pak dona. Sorry. Sorry, babu, sorry. Prank émpé gel dungai. Biye bima elu tolom na. Biye, biye, prank émpé gel dungai. Prank serang era mo kingo malam to. Ko silok prank video sé aipé damakang kanémpé médak kapila émílo ngo 11 ma, mane 1 bosore dhorok aru, 11 ma lédupé ngo prank call ko ikako, odokké nolu kadupé. Ngokké Mising Prank Star YouTube channel do Momi Kutum mé ngo prank call ilétung, édém nolu lomdan na kabigi, odokké séko séko prank call inamém kalu dakji, interest dakji, talla, édé bulu lomna lomna, ngok akon channel dém subscribe bilangka. Odokké lékon video do ríksulangkubo, bye bye, tata.